Fuimos por ir a la escuela, pero ya estoy yendo el agua. Bueno, no hay como mojarnos un rato, ¿verdad? Sí, porque Ser felices, ¿por qué no me transpirar esa tranquilidad, ese climita, ¿no? O sea, un ratillo. Pero qué bueno, mi gente, pues que tengan una excelente tarde aquí. Cuídense mucho, bendiciones hasta donde estén y sean pasivos con su vida, tranquilícense, dejen de pensar en malas cosas y solo piensen en lo bueno que son ustedes. Tengan buena tarde, nos vemos, banda, bye.